Кашни ҫулах ҫак тапхӑрта йывӑҫ тӗммисем сутса услам тӑвакансен шучӗ ӳсет. Туянакансем те хунавсене черет тӑрсах суйлаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн варринче лартнӑ йывӑҫӑн чӗрӗлес шанчӑкӗ пур-и тата ӑна туяниччен мӗн шута илмелле? Ку ыйтусене Леонид Петров корреспондент специалистсемпе пӗрле тӗпчерӗ. Ял хуҫалӑх надзорӗнчи специалистсем йывӑҫ лартмалли тапхӑрта тӑтӑшах пасарсемпе суту-илӳ вырӑнӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри трактор тӑвакансен культура керменӗ ҫумӗнчи лаптӑк пулчӗ. Сутуҫӑ инспектора Чулхуларан килнине, хунавсене унти питомникрех ӳстернине пӗлтерчӗ. Ӳкерчӗксем ҫинче темӗн тӗрлӗ груша, хурлӑхан панулми. Хуҫи сӑмахпа кӑна ӗнентернӗрен ӳссен ҫак йывӑҫсем мӗнле тухӑҫ парасси питӗ шухӑшлаттарать. Унсӑр пуҫне паллӑ мар тӗмсем чирлӗ пулма, ыттисене ертме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех час-час пахчара хӑнкӑла сарӑлать. Ҫавӑнпа та усламҫӑсенчен хунавсем тӗрӗслев витӗр тухнине ҫирӗплетекен документсене ыйтма именсе тӑмалла мар. Ярлыксем тӗрӗс мар. Ярлыкӗсем ҫук. Ак ҫакӑн пек хутсем ҫакса янӑ. Вӑл виҫҫӗ номер ҫырнӑ. Вӑл парти номерӗ пуль-ха ӗнтӗ вӗсен. Но ярлыкӗ ҫак йывӑҫсем ҫинче ҫуккӑ. Вот ҫынсене вӗсем мӗнле сутаҫҫӗ? Ҫак хутаҫҫӑрах вот ҫак мешокра виҫӗ тӗрлӗ сорт. Вот пӗр тӗрлӗ, вот тепӗр тӗрлӗ. Ак ҫак урӑхла совсем сорт. Вот мӗнле сорт вӑл? А вот ҫынсем илеҫҫӗ халь ӑна. А вӑл мӗнле сорт тесе сутать ӗнтӗ? Сортне калать пуль-ха ӗнтӗ вӑл. А ҫыннисем илсе лартаҫҫӗ ҫавӑн пек сорта. А йывӑҫ ҫитсе ӳсет урӑхла сорт. Сутуҫӑ ҫумӗнче шӑпах йывӑҫсен сортне ҫирӗплетекен хутсем пулмарӗҫ. Куншӑн усламҫӑна административлӑ штраф кӗтет. Унтан инспекторсем Патӑрьелти питомнике ҫул тытрӗҫ. Ку хуҫалӑх ҫӗршыв шайӗнче ӗҫлет. Кунта улмуҫҫи кӑна 120 сорт. Специалистсем хунавсене эрне каяллах сутма пӑрахнине пӗлтерчӗҫ. Тӗмсене март март вӗҫӗнче сутма тытӑнтӑмӑр. Май тӑххӑрмӗш майсенче сутма чарӑннӑ. Мӗншӗн тесен тӗмсем ҫулса янӑ уже этот вӑй-халӗсем нумайӑшӗ каяҫ ҫулҫӑ ҫине. Ҫавӑнпа та чӗрӗлмесен те пултараҫ. Хальхи вӑхӑтра хуҫалӑхра ҫитес ҫул валли тӗмсем хатӗрлессипе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр сыпса хӑварнӑ панулми йывӑҫҫисене кӑҫал ҫавсене ӗнтӗ ҫуркуннене тата тепӗр ҫул кӗркуннене валли хатӗрлетпӗр. Малтан пленка касрӑмӑр, халь глазок касатпӑр. Унтан кайран поручнисене тасататпӑр. Иртнӗ ҫулхи утӑ уйӑхӗнче ҫак йывӑҫ тӗммине сыпнӑ. Халӗ унӑн папки шӑтса тухнӑ, кирлӗ мар пайне касмалла. Кӗркунне валли ҫак тӗм пӗр ҫул тултарнӑ йывӑҫ пулать. Сутлӑха икӗ ҫулти хунавсем каяҫҫӗ. Кӗркуннепе ҫуркунне вӗсене республикӑн тӗрлӗ кӗтесне, Мускава, Питӗре, Самар, Чулхула тӑрӑхӗсене, Тутарстана ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.